Peb pais ua teb na, no yog kuv tus tub hlob, tub hlob nyuam qhuav luaj no xwb na. Tus txiv muaj muaj mob ces peb pab niam tub tuaj pais ua teb xwb, rov qab tuaj pais dob teb. Tus ntxhais na, ntxhais thiab kuv tus tub peb tuaj pais ua teb na. Ob hnub tuaj ces tshav kub kub kawg tab sis mas xov tooj piam ces tsis laib yees rau nej saib na. Teb fav tiag tiag lawm no. Tuaj txiav xyoob thiab txiav tauj xwb na, tsis tau dob nroj, nroj tseem me me aiv tsis tau zoo dob heev ces cia kom txiav xyoob txiav tauj tag ces yog yuav tshuaj tuaj tua xwb na. Thiaj li huab ntsis tsaus yom. Nplej caug li li, nplej tseem me me, twb tsis tau loj heev na. Kab no kab peb tuaj xwb dob, xwb txiav xyoob txiav tauj. Tshuav ib kab sab tom no rau puag hauv kwj ha na. No ces peb tuaj txiav kab tom no na. Txiav kab tom no, tshuav tej no na. Tauj thiab xyoob ces loj tiag tiag. No ces xyoob nkoos, xyoob ntsuag ntoo. Peb tuaj txiav xyoob thiab txiav tauj thiab ntshua cov ntsuag ntoo tshuav kab no puag hauv. Kab no puag hauv na. Tauj thiab xyoob loj mus no. Hnub no peb tuaj txiav kab no ntau saud ntag na. Loj tiag tiag, txiav tas ces zoo sab tom no na. Tsis tsaus huab, tsis tshua pom. Txiav tas ces zoo sab tom no. Noj mov tsis muaj dab tsi noj li. Tam sim no ces noj mov ntxuag kua txob no xwb na. Nws txom nyem ces noj mov ntxuag kua txob no xwb os. Ntuj los los nag, los los nag pos huab. Ntuj los los nag pos huab tsis tshua pom na. Rov qab tuaj ua teb, nplej tseem me me no. Qhov tuaj ua teb na, xyoob loj tiag tiag lauj, tej tsob xyoob mas loj tiag tiag. Kab ntawm no kab txiav tas na, txiav xyoob txiav tauj tas, nroj tseem me me tsis tau zoo dob heev na. Ces muab txiav no cia na. Tshuav tag nrho kab no los rau kab ntawm no. Tej no pem tag nrho qhov no puag pem na. Tuaj es txiav tas thiab tab sis tsis tau tag na. Tshuav tag nrho kab no puag tom no, ua tseem txaus ib kab puav na. Dob kab no kom tas tso. Txiav kab no, no su tas ces txiav kab nram no tuaj yom. Txiav kab nram no tuaj, qhov no xyoob loj tiag tiag, kab tom no kab txiav tas lawm. Pos pos huab tsis tshua pom tseeb na. Kab tom no kab txiav tas no tuaj pem lawm. Ces thib no ces tuaj txiav kab no na. Txiav kab hauv no tuaj, xyoob loj kawg no na. Peb cov niam tub tuaj ua teb na, ntuj los nag. Cov niam tub tuaj ua teb, hnub no ntuj los los nag pos pos huab tsis tshua pom na. Roj fab tas tas. Peb niam tub noj su tas peb rov qab tuaj ua teb na. Tsaus ntuj, 5 moos tawm peb cov niam tub los mus tsev na. Mus tsev tag kis mam rov qab tuaj dua. No ces tsaus ntuj ces peb los mus tsev na. Teb no puag tom nplej cog li li nplej quav luaj no xwb na. Tsaus tsaus ntuj tsis tshua pom tseeb, rau nej saib, no rau nej saib xwb os, mam sib ntsib dua cov phooj ywg.